Qanorooq silassarlu saqqummiunneqareermata uteqqippugut. Paaliit, nuanneq saqqummiiseqatigiilluni. Ila. Nå, sammisassagut tikeriaratsigit. Qaqortumi mittarfittaarnerata sunniitigisinnaasaa pillugit ilagut sammisaqarnikuupput. Innovation South Greenland Kujataani ineriartortitsinermi siunnersuisartut suleqatitta naapippaat. Atagu isiginnaalaariartigu. Miki, tassa maani Narsarsuup pisortatigoortumik naggammik ammanerani najuuppusi. Soormita? Tassa oqaluttuarisaaneq taavalu aamma innuttaasut maani tassa ataqqiniarlugit, eqqaaniarlugit aamma tassa maaniippugut. Kisianni aamma tassa eqqarsaatigalugu Narsarsuaq aamma suli neriuuteqarpoq, suli nunaqarfittut inissisimavoq. Taava mittarfittaa tassa, ia, tassa matulerneqarpoq, kisianni aamma nutaanik periarfissanik aamma tassa periarfissaqarpoq. Siunissaq immaqa ungasinnerusoq aamma eqqarsaatigalugu. Soorlu suut? Tassami illersornissap tungaatigut massakkut ulluni makkunani ila eqqartorneqarpoq Narsarsuaq periarfissaasinnaasoq. Kisianni aamma aatsitassarsiorneq tungaatigut aamma aallariaqqittoqarnissaa aamma tassa naatsorsuutigerneqarpoq maani Kujataani. Taava soorlu taakkua aamma takornariaqarneq eqqarsaatigalugu aamma periarfissat tassuuna tungaatigut tassa takorloorsinnaavara periarfissaalluarsinnaasut immaqa aqaguunngikkaluartoq kisianni tassami piffissaq ingerlanerani. Maanimi najugallit arlaatigut siunnersuivisi? Tassa immikkut isiginiarnikuuarput manna Kangerlup. Assigiinngitsunik tassa siunnersuinikuuvugut, ataasiakkaat tassa aallartisarniarput. Kisianni aamma tassa nalunartua aamma angallanneq qanoq isikkoqassanersoq. Taanna aamma eqqartornikuuarput. Kisianni aamma suliffiit tungaatigut tassami sulisartorpassuit aamma tassa maani Narsarsuarmi najugaqarput. Aamma tassani ikioqataanikuuvugut suut, suliffiit suut Kujataani tulluarsinnaanersut. Kissaatigalugu maani Kujataaniiginnarnissartik. Qaqortumi mittarfittaarnera qanoq Kujataani sunniuteqassangatippiuk? Tassa sunniutaa tassa takujumaarparput, soorunalimi tassa amerlaneri sivikinnerusumik tassa angallanneqartalersinnaassapput. Amerlaneri tassa illoqarfinnukartarput. Taavalu Qaqortoq qitiusimasumik tassani inissisimanissaa tassami pissusissamisoortutut tassa aamma qinikkani aamma tassa isigineqarpoq. Tassa aamma eqqaanikuuarsi mittarfittaarnermut atatillugu unnuisarfinnik amigaateqartoqarsinnaanera. Arlaatigut allanik Kujataa amigaateqassava? Tassami, ia. Tassa unnuisarfiit tassa ukiuni tassa qaninnerusuni tassa ajornartorsiutaasussaapput. Kisianni aamma tassa ukua kommunalbestyrelsi ataatsimiinnerit tamangajaasa aamma eqqartorneqartarpoq arealit nutaat. Taava taamaattumik hotelinut tunngasut. Taava taamaattumik tassa sulissutigineqarput inuussutissarsiortuninngaanniit aamma avataaninngaanneersunik tassa soqutiginnittunik aamma tassa tikittoqartussaavoq aamma hotelinik arlaatigut tassa soqutigisaqarlutik maani Kujataani. Tassa naggammik Narsarsuarmut tassa qanoq timmisartoq meqqammerpoq, attortinnartorujussuuvoq assut niulluni, inuit nipaallisimaqarlutik attorteqqarpasillutik. Illit qanoq misigiviuk? Tassa, ja, misigissutsit tassa massakkut qiassakka malugisinnaavara tassa iorarikka. Tassa taama. Sakkortoqaaq, pikkunaqaaq, kisianni aamma imatut isiginiarsarivara ila kangerluk una ukiut tusindit maani inoqarnikuuvoq. Aamma tassa kapitalit nutaat aallartittuarput. Una aamma tassa ulloq manna isigivara taamatut. Tassa kapitali matusoq kisianni aamma kapitali nutaaq aallartittussaq. Nalugallarpara qanoq iluseqassanersoq. Kisianni takorloorluarpoq tassami siunissaq qaamasutut Kujataa aamma tamaat isigalugu tassa isiginiarsarivara. Tassa qamani kaffillertoqarpoq piumasunut innuttaasunullu kaageqarlunilu, teeqarluni assigiinngitsunillu. Unnugu aamma pisussaqarpoq. Tamaani. Tamanna oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Tassa Greenland Airportsi unnugu, unnia akeqanngitsumik hotelimi tassa nerisitsiniarpoq buffet, buffet annertooq, nunatta pissarisitai assigiinngitsunik nerisassaqartussaalluni. Taava oqalugiartoqartussaavoq tassami nuannersumik taanna una hoteli tassa pisortatigoortumik unnuinerit tassa kingulliit unnugu pisussaapput. Miki Jensen, iluatsilluarisiuk, qujanarlu apersulaarsinnaagatsigit. Maannakkut mittarfittaarnerup kingorna hotelimi sanaartorniamik takusaqassuugut. Heidi Møller maanna Qaqortumi unnuisarfiutilik takusaqarfigissavarput. Heidi, illit tassa unnuisarfiuteqarputit. Mittarfittaarnissi qanoq sunniuteqarpa? Uuma sunniutai annertuut kulukuluusap ila takorloorsinnaagissi uninngasaq. Ineeqqat taamaalillutik immeruni sivisuumik immernatik. Taava aasaq malinnarsereerpoq. Taamaaliileq sukkanerusumik immipallattartut ulaperujussuarnarluni. Uumaallassaqaaq. Qinnuterput kiisami apuuppoq, ila ukiut amerlangaarmataluunniit sorsuutit, ila maannakkut uppernarsiartuaarparput takusinnaallugu Qaqortormiorpassuit, kujataarmiorpassuit, tassami kommunitsinni ikitsit arlaatigut. Arlaatigut taannartaa nuannerujorujorujussuarput suliffissaqarlualerluta. Pissaqalissuugut. Ilissi tassa unnuisarfimmi pilersitsilerpusi, peqareerpusi, taava pilersitseqqilerpusi. Qanoq takorloorpisi? Takorluugarput nuanneraluaqaaq. Kisianni tassa suli utaqqivugut tusarnissatsinni, naak qaangilaaraluartoq tusarfissarput. Suli tusarnata. Taanna killippoq. Kisianni eqqarsaatigut taakku piviusunngortissaannissaannut. Suliaq annertuvoq. Itarpikkaarlugit suliassaallutik. Pappiliarsornarpoq, qilanaarnarpoq, allaanerulaartumik ingerlataqalissalluni. Taama annertutigisumik. Qaqortummi ila. Taama angitigisoqannginnami ila. Taamaakkami piviusunngornissaanut tamaviaarujorujussuaq. Qimussertilluunniit taakku avannaarsuani qimussertininngaanniilluunniit assorunneqarpaluppoq. Pikkiginermi. Nuann. Tassa takorloorparsi hotelilerniarlusi qassinik ineeraluni? 60-inik ineeraqarnissaanut takorloorparput. Taakku qinnuteqaaterput ukioq ataaseq iluani nunngerujartorpoq ila. Kisianni tassa apeqqutaavoq taanna tusarnissarput. Tamavitta hotelgruppimi utaqqivugut. Pissangalluta. Tullia maannakkut imaalinnikuugakku uanga, piareersaatit toorusunngilara qorsuk oqarlutit suliniaritsi. Nalunngilara coronerpassuanngorigisasi tooraluarikku. Kommunimi aatsaat ima akuersissutimik peqqaarluni qorsuk toorsinnaagakku. Taamaakkami utaqqivugut, utaqqikatalerpugut taava. Kisianni tassa manna malugilereerparsi ulikkaaqaqattaavinnalereersoq. Ja, malinnarsorujussuusoq aamma aasagut soorlu tamakkiisumik sulisunik peqalerutta ila, nukittunerillutali aalaakaanerusumik ingerlasissaasuugut. Soorlu sæson tallilaartussaasimassooq. Taavalu Nuumminngaanniit toqqaannaq aqqusaarneqaqattaaginnarlutik Islandiminngaanniit pinngitsoornani malugisissaavarput aamma aningaasatigut kikkunnut tamanut. Kikkunnut tamanut iluaqutaasissaavoq. Allaat napparsimaveqarfiit, ilinniarfiit, suut tamarmik, suliffeqarfiit tamarmik iluaqutigilertussaavaa. Taavalu aamma minnerunngitsumik taakku aatsitassarsiortut. Sukkanerusumik assartorneqarsinnaanngorlutik unnuisarfiit amerlanissaat pingaaruteqarpoq. Mittarfittaarnissinni suna qilanaarinerpaaviuk? Qilanaarinerpaaq takorluugara aajuna takusassaaq siulleq. Mikkiartilermippata inuit aniasi. Taava tulliit isertit. Ajornaatunnguamik sumulluunniit ingerlasut. Sukkanerusumik sumut tamarmik ingerlalerlutik. Taanna takorloorpara, suliassakkat takorlooreerlugit. Naa, pissanganaq nuanneruna. Inuit tamarmik taamaaqarpalikkami ilaa. Soorlu piareersaateqarlutik maanngarinni oqaluttualaassappat uanga piareersaateqarpunga, naa, nuannerpoq. Taama uninnganikuutigalita. Taama angitigisumik pisoqalersoq Qaqortormiunut, Kujataarmiunut kikkuugaluartunut malinnaateqassooq. Suliffeqarfippassuit ammassajunnarsisut aamma. Ilaa. Mittarfiup kingunerisaanik. Ja, suleqatigut Qaqortumi aqqusinermik inunnik naapitassarsiornikuupput. Qaqortormiut Qanorooq. Tikittalerniartut suna innersuussinnaaviuk? Tassa mittarfik kusanartoq. Avatangiisit kusanartoq. Tassa taanna qularnanngilluinnarpoq. Qaqortormiut qanoq oqartaaseqarpat? Ilaa, ilaa. Ilaaruju. Ilaaruju. Mittarfitaarnerup kingorna illoqarfiup ineriartornissaa eqqarsaatigalugu suna neriuutigiviuk? Qularnanngilluinnarpoq illoqarfiup aningaasarsiornera. Arlaatigut iluaqusarneqassaaq. Angallattut amerlissapput aningaasarsiorneq tassani malunnarsissaaq. Avataani tikittartut amerlippata aningaasarsiorneq qularnarunnaassaaq. Taava aningaasatigut ajornartorsiutit qaangeriartuaarneqalissapput. Taanna qularnanngilluinnarpoq. Maannakkut nalliuttorsiorneq qanoq igaajuk? Uanga Qaqortormiorpiaajunngikkaluarlunga nuannaaqataavunga aamma qutsappakka ukiut 40 missaanni utaqqinikuusartik ullumikkut angummassuk. Aamma qanga inuusuttuunitsinni Qaqortormiutoqqat nalunngisakka mittarfimmi eqqartueqatigisarsimasakka. Maaniittuuppata assammillugit pilluaqqussagaluarpakka. Qujanaq apersilaarsinnaagassiuk. Qujanaq. Okay. Aase, massakkut tassa nalliuttorsiortuniippugut, qanoq misigivit? Misigisat amerlasoorujussuit ullumikkut atorpakka. Eqqaasassat amerlanermi. Amerlanerpaat tappavaniikkami. Kisianni aallaqqaammut uungimaakkaluarama mittarfittaarnialermata narrigigaluarakku. Takinermik perusukkaluarama. Kisianni ullaaq nuimmat. Misigissutit allarujussuit atorpakka. Nuanneqaaq, qaqortoq qulaallugu, atuarfik qulaallugu, meeqqat piareersarnikut imaat qulaaqukkamisut assorujorujorujussuaq killitsinnarpoq. Qaqortumut tikittalernianut suna innersuussinnaaviuk? Innersuussinnaavara illoqarfipput kusanartoq. Kusanartorujussuuvoq illoqarfipput, taamaakkami unganaqaaq. Tissaluttoqarpoq, savaateqarfeqarpoq, assigiinngitsorpassuit aasiit Qaqortumut tasersuaq kaajaltakkimagaanni soorlu timersortartunut. Savaateqarfik Qaqortukuluumi aamma turistinut aamma ammangajalerpoq. Tassa assigiinngitsorpassuit aasiit takusassaqarpoq illoqarfik nuannersoq. Qaqortormiut qanoq oqartaaseqarpat? Sooqaqaaq. Sooqaqaaq. Mittarfittaarnerup kingorna illoqarfiup ineriartornissaa eqqarsaatigalugu suna neriuutigiviuk? Neriuutigisorujussuuara naalakkersuisuninngaanniit ukiorpassuit aasiit Kujataa siuarsarneqarnikuunnginnami. Taamaasilluni aamma atuarfeqarfipput, pingaarnerpaatut uanga imminut atuarfimmiikkama, atuarfeqarfipput, meeqqeriveqarnikkut, socialit tungaatigut suliassat. Neriuutigisorujussuuara tamakku pimoorunneqalissasut imaat nutarsaanerlu imaat inissiarsualiornerit, inipparujussuit angerlakaaniarsaralissappat inissiarsuit amigaatigineqarsorivakka. Qujanaq apersilaarsinnaagassi. Illit, qujanarlu. Ujarak, illit tassa nalliuttorsiortunik peqataavutit. Qanoq ippa? Nuanneqaaq. Ja, nuanneqaaq. Tassa, ja, inuuninni tamatta sortarnikuugatsigit mittarfittaarniarnissaq taanna. Ullut piviusunngorneq nuanneqaaq. Upperiuminaatilaaraluarpoq kisianni nuanneqaaq. Tassa atuarfimminngaanniit meeqqat atuarfianninngaanniit maani peqataajartorpasi. Meeqqatit inuusuttuaqatit eqqartoqattaarnikuuisiuk? Ja, eqqartillattaarnikuuarput ullut kingulliit igam ammaleriarmat. Ja, taava ullumikkut ammaleriarmat aamma silamukarallit ima timmisartut aalateriinikuuarput. Qanoq misigerrappisi? Nuanneqaaq. Ima, ja, nuannersorujussuuvoq. Suna illit neriuutiginerpaaviuk mittarfittaarnissinni? Periarfissat nutaat tamakku ammaanissaat. Aamma turisteqarneq taanna kommunitsinni aningaasatut aamma pitsaanerulernissaa, tassa iluaqutaasinnaanissaa aamma pinngortitaq kusanartorujussuuvoq tamanna eqqaani takusassaqartorujussuusarami. Yes, Ujarak 15 ukiulik, qujan peqataasinnaagavit. Qujan. Simon Simonsen Qaqortup mittarfittaarnissaanik qineqqusaaruteqartarsimalluni ukiorpassuarni suliniuteqarsimavoq. Taassumalu apersorneqarnera maannakkut takusaqarfigissavarput. Simon, tassa illit ukiorpassuarni mittarfittaarnissaq suliniutigisimavat. Qanoq ippa maani piviusunngornera? Tassa soorunami ullut ippassaq ullumilu misigissutsikkut attortisimanerput assut aamma. Soorunami ippassaq Narsarsuup aamma najornera, qimalerneralu aamma immikkut misigisaqarfiuvoq. Tassa aamma Narsarsuarmi aamma inuusuttuaraallungalu aamma nammineq sulinikuugama aasakkut nuannersukuluunniit misigisaqartarnikuullunga. Taavalu maannakkut aamma ukiorpassuarni massummi mittarfittaarnissaanut suleqataanikuullunga kiisami piviusunngormat soorunami assut attortinnarpoq aamma kingumut eqqarsarnaqaaq. Misigisimasat imaannaanngitsut ataatsimiittarnerit, isumasioqatigiittarnerit assigisaallu. Imaannaanngitsut aqqusaarneqarsimasut piffissap ingerlanerani. Kingumut qiviarlugit soorunami mikkiartileratta nuannernerpaaqarpoq qulaakiarteratsigit soorunami qullilillunga misigisara taanna aamma takutippara ilaaqatini. Una minnersi inuppassuit silataani isiginnaartut timmisartumik niunersi qanoq misiginarpa? Tassa aamma taamatorpiaq attortinnaqaaq assut aamma nuannerpoq ila ungasikkaluartoq inuppassuit maanga malinnaajartorsimammata. Taamaammat aamma inuttut nammineq attortissutigivara assut annertuumik. Suna qilanaarinerpaaviuk mittarfittaarnissaa? Tassa maannakkut Kommune Kujallermi aamma borgmesterip oqarnerata inuussutissarsiornikkut ineriartorneq allaanerusoq. Aammalu neriulluarnarnerusukkut inuttut nammineq misigilerpara periarfissinneqalersoq. Tassami inuussutissarsiornikkut aatsitassarsiorfiit aammalu maannakkut takornarialerinikkut illoqarfinni Narsami Qaqortumi Nanortalimmilu aamma naleqqussarlutik aallartereersut, nammineq aallarnisaasut assigisaalu neriulluarfigeqaakka assut. Taamaasilluta aamma Kujataani neriuppunga aamma ilimagivara Kujataata inuerukkiartorunnaarluni inuunikkiarteqqilernissaa ineriartornerlu pitsaasoq aamma siunissami taamaasilluni aqqutissiuunneqartoq. Simon, qujan apersorsinnaagavit. Qujan ilissilu. Qaqortup mittarfittaarnerani nalliuttorsiorneq mittarfimmi taamaallaat ingerlanneqanngilaq. Illoqarfimmi nalliuttorsiorneq naggasiutigalugu takusaqarfigissavarput. Kunna, mittarfik alakkarpisiuk, qanoq ippa? Kaminaqaaq aamma tivanikooriama. Uppappuinngunaappoq. Qaqortup mittarfittaarnera qanoq igaajuk? Peqqeqartuagai aamma eertattuarnissaa soortulimagiga peqqippoq kaminaq. Qanoq ippa illoqarfissinni taamak nalliuttorsiorluni? Oqaasissaq nalunnarpoq imanna tamaanerminngikkaluartoq kisianni kajumitteeqalaattuaq puinngunaaqaaq peqalaappisinnaattugut taama. Qanoq illit takorlooraqarpit? Takorloortinnaavara eertattuarumaartut. Soorunami aamma tassami. Eertattuarnissaa ilimagivara. Arnannguaq, mittarfik alakkarpisiuk? Uanga alakkanngilanga. Kisianni malinnaavunga. Mittarfittaarluni qanoq ippa? Nuannertorujuuvoq. Immaqa Qaqortup siunissaa takornarissani pilluuttorujuuvoq. Qanoq ippa illoqarfissinni taamak nalliuttorsiorluni? Misigisaq nuannertorujuuvoq. Kisianni aamma maanimiunngikkaluarluni. Soorlu nuannaaqataanartorujuuvoq, maanimiut takullugit nuannaartorpassuit. Qanoq takorluugaqarpit? Tassa takorluukkat ikapput. Qaqortup siunissaa. Ajorsanngitsoq immaqa. Jens Frederik, tassa maani peqataavutit, ulloq qanoq ippa? Attortinnarpoq, nuannerpoq, inuit pilluartorpassuit nuannaartut akornanniilluni taanna assorujussuaq qiimmallanneq. Mikkiartornersi immikkut aamma eqqaamasaqarfigiligassarigunarpat. Susoqarami? Tassa uanga aquttarfimmi issiavunga taava maani Qaqortumi peroriartornikoq, Qaqortormiut aquttuulluni. Assut attortippunga taanna aamma attortisimaarluni oqaluttuarisaanermut ilanngummat Qaqortumi meqqaartuulluni. Immikkuullareqqissaarpoq aamma ingerlaannaq aquttarfimmi anilluni inuit attortisimaartut takullugit. Puiunngisaannassavara. Qaqortormiut qanoq, imaluunniit Kujattaarmiut Qaqortormiut qanoq oqarfigerusuppigit? Tassa oqarfigerusuppakka aajuna pisariaqartoq ineriartornissamut periarfissaq nutaaq, taanna atorluaqqunaqaaq inuussutissarsiortunut, ilinniartunut allanullu. Maannakkut tassa aallarsarsinnaaneq annertooq sinaakkuserneqarpoq. Taannalu innuttaasut ilusilersugassarivaat. Suna illit neriuutiginerpaaviuk mittarfittaarnermi? Tassa neriuutigaara soorunami ingerlanera aallaqqaammullu ingerlalluarumaartoq. Taavalu atorneqarluassasoq. Ilaatigut avataaniit tikittussanut takornarianut allanullu kisianni aamma innuttaasut tamaani najugallit, tamaani inuuneqartut, taakkua nunap sinneranut attuumanerullutillu innera taanna atorluarneqassasoq. Ulloq qanoq naggasissamaarpisi? Tassa uanga innuttaasorpassuit nuannaaqatigiissavakka, isumaqarpunga ulloq una oqaluttuarisaanermut ilannguttuusoq. Aamma neriummi annertoorujussuarmik pilersitsilluni taama malunnarpoq inuit akornanniilluni. Taamaammat nuannaarlunga nuannaaqatigalugit ulloq atussavara. Paali, nuanneraluarnaq Qaqortormiit malinnaaffigalugit. Ila. Nuannikkunnat. Uagut marlunngorpat allani sammisaqarluta uteqqikkumaarpugut. Qujanaq isiginnaarassi, unnussiorluarisi.